Na gardería de Chantada adiantouse a primavera e hoxe estaba petada de flores. O entroido trouxo a este centro moito colorido e as flores abriron xa os seus pétalos. Unha xornada lúdica para festexar estas datas festivas.